Sikat nga irim nun, ang bahal nga tuba, kung pinapalisan, inilaw nga sinumpa. Iguanhin sabaw, manok nga linaga, ang imong pag-amat, nating karasala. Sige ang hugada, kadahin kaaga, kay haros nga tanan, mag-aram manganta, ngan makaritliwat. Itong gitarista, kay bisan na usik, nakakakumpanya. Kadaman na bili, ang bahal nga tuba, ay ang iyarasa, damo ang nahanga. Hamanga okasyon, labi na kung patron, ang bahal nga tuba, amon ira ayon. Ang mga bisita, tirik nag-aalang, kung bahal nga tuba, alina hampangan. Sige ang hugada, nga dahil kaada, kay maupay liwat, ipaning kumanta.